Te bhei bon lok, henjan ago, borjonore mor ju ju, aro mor gurojonore hojpana thelo, aro patru patru. Te gelle hille ekkan teaser release oi jiye, siyan tumi video description anot sele mane hobor peba, hodok jadi jadi gurinei mane hijicche gurinei release oye. Se channel-o nang olode Anthor Creation. Channel-o ekka puron age, hintu taro ganuno dol agon. Te jai hok, ganno tangan tumi hobor peyo, Mide Modu. Te modu do mide oide, bujot hide modu do mui no sinong. Te jai hok, Mide Modu, hintu ekkena guri hottiyon mane tara teaser release gocchon. Personally, mui feel gorong ekkan teaser minimum 1 minute ona dorkar, ekka hobor pan para gurinei with description sik gurinei. Hintu ei teaser an 39 seconds bana. Ta, tar mane tara bahut hijicche gurinei release gocchon mui je hobor peyong. Karon video description ano mui umile jane holung, ekdom hissu no don tara, hissu details no don, thik age? Ganno mui degilunge ibe party song, item song obo, hintu ekdom mane close location ot puro dol gurinei tara na geyon nachon. Te senotte ibe Bizu te, Bizu special, tara description ot don Bizu special. Ta mane ek goja dam dum guri najibar gan Bijut. Hoidong actor actress, te actor bo olode Dangu Anthor Chakma te nije, te actress o hintu new, Dangubi Resha Chakma. Te ganno giyonne olode Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma. Te ami hobor pei de je tara juribo gele mane se ganun honodin britha no jan, tar mane dole on, hinguri harap odak tara ganun. Te direction gudde, tar mane choreography gocche olode Gobin Molsoi. Te Gobin Molsoi tumare mui agedi hoi dong, te olode bahut dole gurinei te nache gai di jende, mane Tibire actor, famous Tibire actor, ar te famous choreography gore. Te choreography gorle se ganun hamakkai gurinei mane hit on, harai bojong no jan. Jinis aro note gulunge, jemon nahi ganno nangan Mide Modu, he, te sik gurinei jibe nahi makeup artist, short form ot MUL honne si, makeup artist, sibe nangano Madhumita, tar mane ta nangano do Madhu age, tar mane ei ganno puro Madhu e Madhu ojobode. Madhu he he, mo thanji noi, mane Madhu he he mane tumi naji pariba Bijubot, mui aja gorong ei ganno sene je. Arekkon tomare mui interesting hoda hoi dong ei ganno bisoy. Video description ot hono je no, tara no don, hintu mui tomare hoi dongor. Music dede olode Pintu Mura Singh, thik age? Te Pintu Mura Singh te normally romantic ganot music dede. Ama Chakma ganot jedok track record age, tar romantic music agede. Jemon Oi Dur Agajot se ganno di aro bahut mane sikke dol dol iye agon, hintu mane romantic ot dede. First time mui tare degongotte ei ganno olode tar iye je item song ba dance track, thik age? Dance track mane sikke gurinei ikku te mane music de, te sebar mane gom lagibo. Puro music an mui do suni no pang, hintu gom lagibo, moro suni ar mane hor, mane to aja tumiyo mane bacche ago, te muiyo bacche agong puro ganno. Karon teaser dile to ekkena are hottan ne mane, ekkore il noi mane. Start obar agedi sej oi jai oi, thik age? Te aja gorong ganno jadi obo, te Pintu Mura Singh te ejon music diya, ta music ani dol oi, hintu romantic ot music de, ei ganno hintu sebar sangadik guri interesting age. Karon iyot dance track ot mui first time tar gan degongotte. Release oye, je je nahi ebo song teaser an no sai, mui ei video bo toledi mane description ot mui te se link an di dim. Tumi se channel o jani subscribe no gore diyo, subscribe guri pariba oi. Ar je nahi se teaser an no sai, se teaser an no sei pariba. Thik age? Tar poredi hoi dong, ei ganno shooting oyede hudu, ei ganno shooting oyede olode Guwahatit. Thik age? Guwahatit shooting oye, item song, hintu jai hok, dress ani je mane je thik thak age, hono sedok vulgarity noi, but mane affordable and it is acceptable. Te se ijebe tara dole giyon, te no actress sebar age iyot, no actress, no actress mane launch oye siyan sebar age, tar poredi Anthor te nije naji jane, choreographer je Gobin Molsoi te khatarnak guri mane nach segai, siyan sebar age, tar poredi Pintu Mura Singh, Pintu Mura Singh te olode first time dance track mui Chakma music video degongor, siyan sebar age. Tin nombor olode Dangu Hiramoy aro Dangubi Pinky Chakma, tara ganun honodin britha no jan. Tar mane overall performance ganno sangadik gurine dol obar suk age, chance age, mane ami bacche dong. Plus ibe Biju special, tar mane tara hamakkai gurine sebak ama thengani mane dik dege didak, ama hiyan dik dege didak, thik age? Te senotte dol obo, tumi bacche thiyo, muiyo bacche agong, hamakkai gurine sebong. Te cameraman olode Dangu Firoz Chakma, agedi hoyong tar ikkunu gan etton. Te tumi hobor pode je amar Dhanamoni mane Dangu Dhanamoni Chakma tar bohut busy thai, bohut indi undi gari jon. Te se moddedi ikkunu mane nigille, no cameraman nigille, Tripurattun specially Firoz Chakma. Te ekkana june nahi Chakma music video banan taratte ekkana relief, thik age? Tobu mane diri oi disse mane video editing otte siyot. Karon jindi pai mane indi undi jele pai na ekka diri oi di. Sonotte je tumi pijor ore de ganno homole ebo, homole ebo. Basic mane tomar mane common sense mui hoi dong, ikko teaser release oi ai, mane minimum mane ek sapta ba 10 din se pore gan eje, thik age? Te se pore jodi late oi, sale hobor pebade tumi cameraman no busy oye, indi mane video shooting gore, idu shooting gore, te busy oye. Ei Bijubot najibar ganno nile lake mui hobor pelunge, hille Rebengo ejer, full music video bo, tar poredi Biju Biju se ganno ebo, tar poredi e bojor Biju Mela, thik age? Tar poredi ei ganno ejer aro, hi hoide ei je mui video banei dongor, Mide Modu se ganno. Te sebar iyen olakke hintu pure najibar gan. E bojor Biju Melat ekka romance plus dance thebo. Te se loge aro Tui Bijubi, Mui Bijudon. Iyot mui bijubi, tui bijudon. Thik age? Se ganno, audio ganno moi di ucche, mui suni piyong, hintu mui tomare suno no parim due to copyright problem. Thik age? Te gom noi siyani iye gorana. Se ganno dol piyong mui. Tar mane se ekkena mane romantic type plus traditional dance. Se onusare se ganno age. Te jar jiyan poson, te se onusare mane pajon ton ho, ba cold drinks ho, jinguri he sattu mane tumi Bijut celebrate guri pariba. Te jai hok, ecche video bo iddur, jani tumi ei video bo gom pade oi, ekkena like guri do, comment guri do, aro share guri do. Tar poredi aro ikki guri nuo nuo video jani tumi share porane oi, gom pade oi, salo ele channel subscribe guri do. Te lak pebong next video bot, sekkon pojjonto dole guri thakko, suge thakko, bye bye.